Muhammad Al-Faqir Al-Umari yang datang dari negeri Yaman, yaitu dari kota Bayda, Yaman Utara. Alhamdulillah beliau sudah keliling di Indonesia ini selama 2 bulan terakhir, dan Jambi termasuk kota terakhir dalam rangkaian dakwah beliau. Berangkat meninggalkan Jambi insyaallah tanggal 6 dan tanggal 7 beliau langsung pulang ke Yaman, pulang ke Hadramut dan kemudian lanjut ke Bayda, kota beliau, yang mana beliau adalah seorang ulama yang terkenal dan besar di negeri Yaman juga. Dan kalau kita semua mengenal Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim Al-Habib, maka beliau ini adalah murid sekaligus sahabat beliau Al-Habib Umar semasa muda dan sampai sekarang, yang mana beliau juga banyak mengambil ilmu dari para ulama di negeri Yaman. Di antara guru beliau, masyayikh, guru-guru beliau, syekh-syekhnya beliau, yaitu Al-Imam Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf, seorang ulama wali Allah tutup di zamannya, pemimpin para wali di zamannya yang berada di Jeddah pada saat itu. Kemudian beliau juga belajar kepada Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Abi Al-Maliki, dan belajar kepada Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, juga seorang pemimpin para wali di masa hidupnya dulu. Kemudian belajar kepada Al-Imam Ibrahim bin Umar bin Agil bin Yahya, guru beliau pula seorang pemimpin ulama, pemimpin para wali di masa hidupnya pula. Dan beliau juga belajar kepada seorang ulama dan wali Allah, yaitu Al-Habib Abu Bakar Al-Adani yang masih sekarang sampai hidup. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala panjangkan umurnya, amin. Dan kesehatan kepada beliau, amin. Dan ramai daripada para ulama. Alhamdulillah, beliau adalah orang yang memandang wajah para aulia Allah. Sekarang hadir di tengah-tengah kita, memandang wajah kita semua, insyaallah. Kita semua yang dipandang oleh beliau juga insyaallah mendapatkan kesempatan untuk bersama dengan guru-guru beliau insyaallah di akhirat kelak insyaallah. Dan juga Bapak Ibu dimuliakan Allah, beliau adalah zuriyah, cucu daripada Al-Imam Umar bin Mubarak rahimahullah taala, seorang yang dikenal sebagai maqtu'ul lisan, orang yang pernah terpotong lidahnya. Ini adalah kisahnya sekitar berapa ratus tahun yang lalu. Datuk beliau, yaitu Imam Umar bin Mubarak, suatu hari pergi dari Yaman, tinggal di Yaman, pergi untuk haji, mampir ke Madinah Al-Munawwarah, berziarah ke makam Rasulullah SAW. Kadang-kala datuk beliau sedang berziarah ke makam Nabi, menyampaikan syair pujian kepada Nabi Muhammad, pujian kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, pujian kepada Sayyidina Umar, dan kepada para sahabat Nabi SAW yang lainnya. Tak kalah selesai daripada pujian dan ziarah tersebut keluar, datang seorang Syi'i, seorang yang Syiah, dan ia tidak suka mendengar Al-Imam Umar bin Mubarak memuji sahabat Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Dengan kebenciannya kepada sahabat tersebut dan melihat Sayyidina Umar bin Mubarak memuji sahabat Nabi, maka Al-Imam Umar bin Mubarak dibawa ke rumahnya, kemudian dipotong lidahnya. Setelah dipotong, maka Sayyidina Umar bin Mubarak tidak bisa berbicara lagi. Tak kalah karena saking menahan sakitnya dan beliau hanya bersolawat kepada Nabi SAW, tertidur. Di dalam tidurnya Rasulullah SAW datang ke dalam mimpinya, sebagaimana Sahih Bukhari mengatakan, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan." Siapa yang melihat aku di dalam tidur, kata Nabi Muhammad, sungguh dia telah melihat aku, kata Nabi Muhammad. Maka Imam Umar bin Mubarak bermimpi bertemu Nabi SAW dan ada Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Maka Rasulullah SAW dalam mimpi tersebut menyambung lidah daripada Sayyidina Imam Umar bin Mubarak. Tak kala bangun daripada tidurnya, maka Imam Umar bin Mubarak mendapati lidahnya telah tersambung kembali. Pulang ke Yaman. Kemudian berapa tahun berikutnya pergi lagi haji dan mampir ke makam Rasulullah SAW. Setelah berziarah ke makam Nabi, maka ada orang yang memanggil, "Wahai Imam, mampir ke rumah kami." Maka beliau mengiyakan dan menyanggupi dan datang ke rumah. Ternyata ini adalah rumah orang yang dulu memotong lidah dia. Maka didapati di dalam rumah itu ada satu kerangkeng yang isinya ada seekor kera, yang mana kera itu ketika melihat Al-Imam Umar bin Mubarak merasa takut dan dia merasa seolah-olah ingin berlari menghindar daripada Imam Mubarak. Maka laki-laki yang mengundang Imam Umar bin Mubarak mengatakan, "Wahai Imam, ini adalah ayah saya yang dulu memotong lidah engkau. Ayah saya Allah jadikan wujudnya seperti kera di malam yang sama setelah dia memotong lidah engkau, karena engkau memuji Rasulullah dan para sahabat Nabi SAW." Maka inilah yang terjadi
para aulia Allah Subhanahu wa taala. Siapapun yang memusuhi para aulia Allah, siapapun memusuhi orang yang cinta kepada Nabi Muhammad, maka orang itu tidak akan selamat dunia wal akhirah. Sekarang cucu beliau ada di tengah-tengah kita, pandang beliau dengan pandangan rahmat, dengan pandangan mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita semua mendapat doa. Kita selesai daripada beliau, dan beliau juga adalah seorang yang kami yakini adalah orang yang alim, seorang yang aulia Allah, wali min auliya insyaallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik dan barakah daripada ilmu yang akan disampaikan kepada beliau. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi jama'ana wa iyyakum fi hadhihi al-hadrah as-subhaniyah. Subhana alladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Alhamdulillah, beliau menyampaikan mengawali tausiahnya dengan memuji Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Suci, Zat yang Maha Suci yang telah memperjalankan hambanya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Wassalatu wassalam ala sahibil buraq wa sahibil isra wa sahibil mi'raj wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Salawat dan salam senantiasa tercurah kepada manusia yang telah menunggangi Buraq, manusia yang telah diperjalankan Isra dan Mi'raj oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di awal al-amr نتقدم بالشكر الجزيل لأحمد ولد أحمد خدري الذي كان سبب في وصولنا إلى هذه المنطقة المباركة. كما نتقدم بالشكر الجزيل للحاج شهرنجي الذي استضافنا ببيته والأخ سنوسي القائم بالبرنامج ومسؤول المنطقة والحاضرين أجمعين وإمام المسجد. نقول جزاكم الله خير وبارك الله فيكم وحفظكم الله. Beliau mengucapkan terima kasih banyak kepada semua orang yang berpartisipasi dalam acara ini dan orang-orang yang menjadi sebab hadirnya beliau di tengah-tengah kita, dan beliau juga berterima kasih kepada Haji Syahrandi yang juga tadi kata beliau telah menjamu kami ketika kami datang, kemudian kepada Bapak Sanusi yang juga menjadi wasilah penghubung kami dengan beliau, yang mana beliau juga berterima kasih kepada perwakilan daripada camat dan juga panitia daripada acara semacam ini dan semua yang hadir. Allah Subhanahu wa taala kata beliau, insyaallah semua yang hadir dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. نجتمع وإياكم بهذا المجلس احتفالا بليلة الإسراء والمعراج على نبينا أفضل الصلاة والتسليم. Sekarang kita ini berkumpul untuk mengenang perjalanan Isra dan Mi'raj Nabi yang agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يحتفل العالم الإسلامي كامل بهذه الليلة المباركة لأنها ليلة عظيمة، ليلة بدرية، ليلة سماوية وأرضية. Satu dunia ini, satu alam semesta ini semuanya mengenang dan memperingati perayaan ataupun kejadian yang agung ini, yaitu malam Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad SAW. كان النبي ليلة 27 من رجب نائم في بيت سيدتنا مهاني بنت عبد المطلب. Maka beliau mengatakan di malam 27 Rajab, di malam itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang tertidur di rumah beliau daripada keluarga Sayyidina Abu Thalib, Ummu Hani bin Abi Thalib. وأتى سيدنا جبريل معه البراق. البراق هذا الطائرة الإلهية، طائرة الحق جل وعلا. Maka di malam yang sama 27 Rajab datang Jibril membawa burak. Yang burak ini ibarat pesawat, tapi pesawat hubungan antara kita dengan Allah, dengan surganya Allah Subhanahu wa taala. أخذ النبي وأركبه على البراق وذهب به إلى بيت المقدس، وتسمى هذا إسراء، رحلة أرضية من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، هذا يسمى الإسراء. Beliau mengatakan di malam itu Jibril membangunkan Nabi SAW, kemudian memerintahkan Nabi untuk menunggangi burak dan melanjutkan perjalanan menuju daripada Masjidil Aqsa. Ini perjalanan malam ini adalah disebut sebagai Isra. Inilah disebut Isra, perjalanan malam. أي رحلة سماوية ورحلة أرضية. الرحلة الأرضية من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، والرحلة السماوية من السماء الدنيا إلى سدرة المنتهى. Di malam itu Rasulullah SAW menempuh dua perjalanan, yaitu adalah perjalanan duniawi dan perjalanan langit.
yaitu perjalanan dunia dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yaitu adalah Isra. Kemudian perjalanan langit adalah dari Masjidil Haram, Masjidil Aqsa menuju Sidratul Muntaha yang menembus daripada 7 lapis langit. عندما كان النبي وسيدنا جبريل في البراق أنزله في مكان اسمه بيت لحم، فقال له صلي هنا ركعتين يا محمد. قال لماذا؟ قال لأنه المكان الذي ولد فيه عيسى بن مريم. Dalam perjalanan Isra tersebut Nabi SAW melintasi wilayah namanya Baitul Laham, yang mana Jibril memerintahkan dia, Rasulullah, wahai Muhammad, turun di sini dan salatlah kau 2 rakaat. Maka Nabi SAW bertanya, apa ini ya wahai Jibril? Tempat apa? Maka ini adalah tempat dilahirkan Nabi Allah Isa alaihissalam. من أجل أن يأخذ البركة النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في المكان الذي ولد فيه عيسى، لأن الأماكن تتبارك بالأولياء، تبارك بالأنبياء وتبارك بالصالحين. Maka kenapa Rasulullah SAW diperintahkan oleh Jibril untuk sholat 2 rakaat di Baitul Laham, tempat lahirnya Nabi Allah Isa, adalah tujuannya untuk mengambil keberkahan daripada tempat kelahiran Nabi Allah Isa alaihissalam. عندما وصل إلى بيت المقدس ماذا وجد النبي صلى الله عليه وسلم؟ Ketika Nabi sampai kepada Baitul Maqdis, maka apa yang didapati oleh Rasulullah? Apa yang dilihat Nabi di dalamnya? وجد الأنبياء كلهم مجتمعون من أجل استقباله وأخذ البركة منه والصلاة. Maka di dalam Baitul Maqdis tersebut Rasulullah melihat ramai para nabi, mulai dari Nabi Adam sampai kepada Nabi Isa berkumpul di Masjidil Aqsa, semua menunggu dan menanti kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal na'rifu 'azamatan Nabi? Apakah kita tahu bagaimana kedudukan Rasulullah, agungnya Rasulullah itu? Hal na'rifu fi qulubina an na'rif man huwa an-nabi? Apakah kita tahu di dalam hati kecil kita bagaimana agungnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Allahu yu'azzimuhu wal malaikatu yu'azzimuhu wal anbiya yu'azzimuhu. Maka ketahuilah besarnya keagungan Nabi Muhammad. Tak cukup kita ketahui dengan Allah memuji, mengagungkan Nabi Muhammad, para malaikat mengagungkan Nabi Muhammad, dan para nabi mengagungkan Nabi Muhammad. Maka ini adalah contoh dalil bahwasanya agung dan besarnya kedudukan Nabi Muhammad. Maka ketahuilah, siapapun yang memuliakan Nabi Muhammad, maka dia adalah orang yang mulia. Maka tanya, bagaimana kedudukan Nabi di dalam hati kalian? Maka apakah kalian adalah orang yang bahagia dengan menjadi umat Nabi? Maka tanya, apakah kita ini termasuk orang yang banyak sholawat kepada Nabi atau tidak? Kata beliau. Tanya dan lihat kepada diri kita, apakah kita ini bahagia dan tersanjung ketika kita mendengar nama Nabi Muhammad? Al-khalaiq kulluha ayyuhal hadirun wal hadirat. Al-khalaiq al-malaikatu wal insu wal jinnu yas'aluna yatlubuna ridha Allah wallahu yatlubu ridha an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ketahuilah seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala, para malaikat, para nabi, semua makhluk Allah meminta ridha Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi Allah meminta ridha kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yatlubu ridha an-nabi. Na'am, Allah yaqul wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ataduna madza qala an-nabi? Qala wa lan arda li rajulin min ummati an yadkhula an-nar. Yang mana beliau mengatakan, apakah Allah itu minta ridha kepada Nabi Muhammad? Iya, Allah minta kepada ridha Nabi Muhammad. Artinya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan sesuatu yang diridhoi oleh Nabi Muhammad. Kalau Nabi suka, maka Allah akan kasih itu. Dalam Al-Qur'an sudah jelas Allah akan memberikan kepada Nabi Muhammad atas apa yang diridhoi oleh Nabi Muhammad. Maka apa yang diminta oleh Nabi Muhammad? Nabi Muhammad SAW minta kepada Allah agar umatnya semua mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, tidak ada keinginan di dalam hatinya satu pun daripada kita umat Nabi Muhammad yang masuk neraka. Tidak ingin Rasulullah SAW. Maka tahukah siapa orang yang Allah berikan hak untuk memberikan syafaat yang agung nanti di hari kiamat? Dengar tak kata beliau kalimat saya ini, kata beliau. Siapa yang memberi syafaat nanti di hari kiamat? Nabi atau bukan? Nabi. Adam
beliau sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ketahuilah kata Nabi Allah Adam dan umatnya, anak keturunan Nabi Allah Adam semuanya berada, termasuk para nabi, berada di bawah liwat bendera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu bendera pujian kepada Allah Subhanahu wa taala yang Nabi Muhammad memegang daripada bendera itu. الناس يذهبون إلى آدم يوم القيامة فيعتذر ويقول نفسي نفسي. الناس يذهبون إلى إبراهيم، إلى موسى، إلى نوح، إلى عيسى، إلى جميع الأنبياء فيقولوا نفسي. كل نبي يقول نفسي نفسي إلا محمد يقول أنا لها أنا لها أنا لها. Dengarlah wahai jamaah hadirin yang dimuliakan Allah. Nah, manusia semuanya, kita nanti semuanya akan datang kepada Nabi Allah Adam. Nabi Adam mengatakan sendiri-sendiri, saya tidak bisa bantu kalian. Datang kepada Nabi Allah Nuh. Nabi Nuh mengatakan sendiri-sendiri, saya tidak bisa bantu kalian. Datang kepada Nabi Musa sendiri-sendiri, sampai kepada Nabi Allah Isa mengatakan sendiri-sendiri, aku tidak bisa membantu kalian. Kecuali Nabi Muhammad SAW yang mengatakan, aku yang akan membantu kalian. Aku yang akan membantu kalian. يقول أنا لها أنا لها. لمن يشفع لنا؟ Aku yang akan membantu kalian. Untuk siapa? Untuk apa? Untuk memberi syafaat kepada kita semua nanti insyaAllah. هل نحن نحبه كثيرا؟ Maka kalau begitu, apakah kita bakal cinta kepada Nabi Muhammad atau tidak? من الذي أخرجنا من الضلالة إلى النور؟ Maka siapa kira-kira yang mengeluarkan kita daripada gelapnya kebodohan menuju terangnya daripada cahaya iman dan ilmu ini? Siapa kira-kira? من هو سيد الأولين والآخرين؟ Siapa pemimpin manusia dari awal dahulu sampai kepada manusia terakhir? Siapa? يجب أن نفتخر أننا من أمته. Maka kita wajib untuk bersyukur yang mana kita menjadi umat beliau, yaitu Nabi Muhammad SAW. عندما وصل إلى بيت المقدس وجد الأنبياء كلهم مجتمعون من أجل أن ينظروا إليه ويصلوا وراءه مأمومين. Ketahuilah, para nabi semuanya berkumpul di Baitul Maqdis menyambut kedatangan Nabi Muhammad SAW. Tujuannya adalah hanya untuk memandang wajah Nabi Muhammad SAW dan untuk menjadi makmum daripada salatnya Nabi Muhammad SAW. أين كان الأنبياء؟ Maka bagaimana kedudukan para nabi saat itu? كانوا في الجنة. Mereka itu pada saat itu berada di surga, di nikmat Allah Subhanahu wa taala. بالله هل يعقل أن رجلا يكون في الجنة ويعود للدنيا؟ ما يعقل، لكن يعرف عظمة النبي صلى الله عليه وسلم. Maka sangat tidak masuk akal seorang yang sudah berada di dalam posisi nikmat yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala, maka tidak akan mungkin secara logika, tidak akan mungkin dia keluar daripada nikmat tersebut untuk hanya untuk datang ke Baitul Maqdis. Akan tetapi ini adalah tanda dalil bahwa agungnya dan besarnya kedudukan Nabi Muhammad, yang mana para nabi keluar daripada tempat yang penuh dengan nikmat dari Allah hanya untuk mendatangi dan melihat wajah Nabi Muhammad. منتظرون يأخذون البركة من النبي. Mereka itu semua menunggu. Belum Nabi datang, para nabi sudah menunggu di masjid untuk memandang wajah Nabi Muhammad. النبي أصغر الأنبياء. Maka Nabi Muhammad SAW nabi yang paling agung. من الذي صلى إمام منذرا في بيت المقدس؟ Maka kira-kira ada yang tahu tak siapa yang menjadi imam bagi para nabi sholat di dalam Baitul Maqdis? جاء البوصيري وقدمتك جميع الأنبياء بهم والرسل تقديم مخدوم على خدمه. Beliau mengatakan, Al-Imam Busiri mengatakan dalam syairnya, sesungguhnya para nabi mempersilahkan Nabi Muhammad SAW untuk menjadi imam bagi mereka, dan mana para nabi itu berada di belakang Nabi Muhammad SAW. أكمل النبي الصلاة في بيت المقدس واتجه مع جبريل إلى السماوات العلى إلى المعراج. Tak kala selesai melaksanakan salat bersama para nabi dan diimami oleh Nabi Muhammad, maka Jibril mengajak Rasulullah untuk menuju Mi'raj, untuk menuju perjalanan langit tersebut. كلما